Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. Travay renovasyon lo batiman Fon Pansyon, lo santye Mall, in konmanse e ekspekte terminen dan 2 an, i pou annan en nouvo fasad. Andy Asba i vin premye sef mazistra dan sistenm zidisyer Sesel, in pret serman devan Sef Ziz apremidi. Avoka ladefans dan ka mert Romenta Wadugo Dapatia in dir ki son kliyan i koupab pour omisid envolonter e non pa mert. Nou pas lo bann detay. Batiman lo santye Mall pe an se moman pas anba en prosedir renovasyon konplet. Sa pe fer dan de faz. Fon Pansyon in dir dan en konferans lapres bomaten ki enn fwa ki proze i konplete dan 2 an, sa batiman pou annan en nouvo fasad. I annan pros 2 an depi ki batiman lo santye Mall in fermen konpletman apre en dife ki ti andomaz serten parti sa batiman lo trwazyenm e katriyenm letaz. Fon Pansyon ki propriyeter lo santye Mall i dir i ti bezwen ferm sa batiman pour rezon sekirite. Nou ti bezwen fer tou dimoun sorti, akoz sa landrwa ti poz en security risk. Nou pa'n kapab reouver akoz ti annan en kantite domaz ki ti arive dan sa propriyete, e menm parey letan i annan lapli, i annan bann problenm weather, nou pa ti pe kapab kontinyen annan dimoun dan sa landrwa. So nou ti pran en desizyon pour fer tou dimoun sorti dan sa landrwa. E depi Out, in annan serten travay ki'n konmanse lo sa batiman. Travay pe fer dan de faz, enn demolisyon, lot i renovasyon. Premye faz, sa i konpri demolisyon, partial demolition, stripping off, apre hoarding of the property. Hoarding in fini ganny fer, an se moman i dan prosedir pe fer stripping off, apre swivi par son partial demolition. So, partial demolition i pou plizoumwen kot dife in afekte sa landrwa, i lo trwazyenm e katriyenm floor of Le Chantier Mall. E apre sa la, i pou swiv par son dezyenm faz. Dan premye faz, sa i pou ale pandan 6 mwan, kot tou lenstalasyon ki ti deza egziste dan sa batiman pe ganny tire konpletman. Sel keksoz ki pou debout i striktir batiman li menm. Se lakonpannyen Well Point Development ki'n ganny kontra pour fer premye faz sa travay. Kou premye faz proze pe kout an tou 6 milyon 900 mil roupi. Dezyenm faz proze ki konpri travay renovasyon pou konmanse an Me 2024 e pou ale pour pros 2 an. Enn fwa i konplete, Fon Pansyon i dir sa batiman pou annan en nouvo fasad. Nou annan lentansyon pour nou kapab ofer sa propriyete pour bann dimoun ki ti la avan, konman en priyorite, akoz zot ti la, and then we will move avek bann lezot dimoun ki enterese pour antre dan sa propriyete. Selman kot sa diskotek i ete, son propriyeter avan ki pe retourn la? Non, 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 akoz i pe sanze. Konmsi son antye, son striktir pou sanz en pe, akoz parey mon dir, i pou annan en facelift. Pa neseserman pou annan en diskotek la, non, akoz i pou en commercial building. Ziska prezan i pa kler konbyen sa travay renovasyon pe koute, ziska ler ki Fon Pansyon i dir i ava termin tou bann prosedir neseser. Konsernan konbyen pou koute pour refurbishment, an se moman nou ankor pe etabli, nou ankor pe apwent tou bann konsiltan, pri pou ganny determinen once ki nou al deor pour fer bann tender. Fodre note ki Fon Pansyon ti ganny peye 30 milyon roupi avek lasirans, swivan dife ki ti pran dan sa batiman le 15 Oktob 2021. An sa ki konsern lezot proze Fon Pansyon, parey batiman Pirates Arms, Fon Pansyon i dir ki travay in deza pe ganny fer lo sa proze. Sa i en proze ki ekspekte konmanse, pardon, an Me lannen prosen e terminen an 2026. Fon Pansyon i osi dir ki son batiman Dreamgate, ki sitye Perseverance, i pe ed li rekiper larzan ki'n perdi lo batiman Le Chantier Mall. Nou ti'n fer en first round of tender konmansman sa lannen pour kontrakter. Me selman apre, avek bann lenformasyon ki nou'n resevwar, bann nouvo regilasyon, nou'n bezwen resanz model, business model, akoz nou anvi sa lenvestisman i enn ki rantab, vi ki i en gro proze, e nou'n bezwen fer li la, ganny sa sans pour nou fer li la. So, nou'n bezwen sanz sa business model, e as we speak, bann konsiltan pe travay lo bann design, and Dapre timeline, nou sipoze pe lans tender by December, hopefully. And nou ekspekte ki petet avek bann prosedir approval, board, appeal, hopefully by March, we should be able to konmans avek sa konstriksyon. Basically, sa building i pou en building of four and a half story building. I pou annan son ground, basement ki pou annan car park. Apre pou annan son ground, son ground i pou konsiste, son restoran pou la, pou retournen, Pirate Sam Restaurant pou la, avek tou sa bann aktivite ki ti annan lo sa ground floor ler ti la oparavan. Apre la, lo bann first floor, second floor, sa nou pe fer li komersyalize. E nou ekspekte lo third avek fourth floor, nou pe met en business hotel ladan. E apre lo son floor final, sa pwen 5, i pou annan en restoran. Dream Gate Complex i sitye obor Perseverance Fuel Station. I ti ouver lannen pase. Me selman, parey nou'n dir, i sa lannen ki nou pe war the full benefit of it. E parey letan le santye in brile, nou kapab servi sa landrwa pour accommodate certain tenants e osi performans sa building, li ki pe soutenir sa loss ki unfortunate ki nou'n gannyen atraver le santye. So, letan nou pe gete on a year on year basis, nou performans i parey, preski parey. Nou pe koz nou preski 100 milyon roupi par an. Kantmenm Dream Gate, kantmenm le santye mall in ariv sa lensidan. E nou antisipe ki letan nou bann buildings, bann lezot buildings, le santye Pirate Sam's come up, nou war performans lo kote real estate pou improve. Lakour Mazistra in ganny son premye sef mazistra, sa i Andy Asba, 35 an, ki'n pret serman devan Sef Ziz Ronnie Govinden kot Palais de Justice apremidi. Sa ti dan prezans bann ziz, mazistra, lafanmir e lezot travayer zidisyer. Sef Ziz Govinden in dir ki lobzektif sa nouvo pos dan zidisyer se pour asire ki lazistis i ganny servi e ki ganny deservi byen. I, Andy Marcus Robert Asba, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles, so help me God. I, Andy Marcus Robert Asba, do swear that I will well and truly serve the Republic of Seychelles in the office of Chief Magistrate, and that I will do right in accordance with the Constitution of Seychelles, as by law established, and in accordance with the laws of the Republic, without fear or favor, affection or ill will. So help me God. Sef Mazistra oubyen CM Andy Asba, ler ti pe pret son de serman devan Sef Ziz Ronnie Govinden konman premye mazistra pour okip sa lofis dan zidisyer Sesel. Premye ti en serman anver Leta e Konstitisyon Sesel, e dezyenm ti anver zidisyer. E ansanm avek Sef Ziz Govinden, zot ti osi siny bann dokiman ofisyel ki konfirm li dan son nouvo pos. To you, Chief Magistrate Asba, I therefore leave to you the charges that you are now well acquainted with. We all know that you have distinguished yourself in the office that you previously served, and that is why you have been given this responsibility. I trust upon you that you serve the people of Seychelles well in this office, without fear, favor, and ill will, and you do us proud, as per the sanctity of your oath. Your main responsibility is to ensure that justice is served and is served properly before the magistrates' courts. We have had certain informal discussions. You know the many areas that calls for your intervention, both in terms of procedures, in terms of resources, in terms of practice, et cetera. So my office looks forward to closely work with you so that we achieve all those objectives and in a timely manner, so that at the end of the day, the people of Seychelles gets the justice that they deserve. I congratulate you on attaining this office, and I wish you well. Msye Asba, 35 an, in mazistra pandan sa dernyen 6 an, depi 2017 ziska Mars sa lannen kan i ti vin en mazistra senior. I en loner, en privilez pour mwan ganny apwente konman sa, dan sa pozisyon. Pour premye Seselwa e osi premye dimoun pour ganny apwente dan sa pozisyon. E pour mwan, i reflekte devosyon, komitman e travay dir pour sa bann lannen ki mon'n konman mazistra. E i osi en sikse pour tou Seselwa ki ti ava kontan pran en karyer dan lalwa. Annefe, parkour Msye Asba dan zidisyer ti konmans 16 an pase, apre son letid dan lekol A-level, SALS. Sa ti konmans par son internship dan biro avoka John Renaud. Pli tar, an 2007, i ti vin en zofisye ki enplimant lalwa Tribinal Lafanmir. Answit, i ti zwenn biro Attorney Zeneral e pandan 3 an, 2016 a 2019, konman en mazistra, i ti osi Chairman Tribinal Lafanmir. Msye Asba i annan en degre dan lalwa, aktyelman i dir i pe fer son masters. I annan en lakour mazistra Anse Royale, enn prensipal ki Ile du Port, ek en lot Praslin ki deservi Praslin La Digue, ki Sef Mazistra Asba i dir li menm ki prezide. Efektivman, Sef Mazistra i responsab pour ladministrasyon lakour mazistra. E sa i en responsabilite an plis ki lezot mazistra i napa, e pour fer sir ki lalwa i ganny administre dan en fason ki efikas, ki piblik Seselwa i kontinyen ganny sa servis san ki i annan okenn retar dan zot bann ka. E osi i met en responsabilite lo mwan pour vwar lafason fonksyonnman lakour mazistra pour fer sir ki nou reste relevan dan sistenm lazistis. De sito la, wi, i annan serten keksoz ki nou anvi adrese lo kote uniformity of prosedir devan lakour mazistra. Nou osi annan lentansyon pour digitize lafason ki bann keksoz i ganny fer devan lakour mazistra, parey ki mannyer bann somonn i ganny fayle, i ganny servi, e osi lo kote bann prose lakour. I annan bann sanzman imedya ki nou pou ekspekte vwar ki piblik pou obzerve pandan bann letan ki pe vini la. I annan wit mazistra an tou, e sa mon krwar i ase pour nou deservi piblik dan en fason ki efikas e ki kapab fer sir ki lazistis i ganny delivre dan en fason ase vit. Sef Mazistra Asba i en zabitan Bel Air. I enteresan note ki son madanm, Brigitte Confait, li osi i en mazistra. E son manman ki en zofisye lapolis, Kaporal Ghislaine Asba, i osi baze kot lakour mazistra. Prosekisyon ek ladefans in kontinyen kestyonn temwen ozordi otour sa size kot plizyer case zarm ek aminisyon in kapab antre dan pei ant 2004 a 2006. Ti annan de temwen prensipal, enn bomaten avek enn apremidi, sa i touzour dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm. Pour konmanse, dan rapor yer, nou'n dir ki Serzan Mazor Bernard Cafrine ti dir ki letan i ti ariv erport, trwazyenm akize dan sa ka, Leslie Benoîton, ti deza la. Me pa sa ki'n dir. I ti dir ki se Msye Payet ki ti la, vedir Msye Léopold, ki katriyenm akize dan sa zafer. E bomaten ankour ti zofisye sekirite Jossy Cedras ki ti pran komann unit sekirite ansyen Prezidan René depi 2016, letan Frank Marie, senkyenm akize dan sa zafer, ti pran son retret, ziska lanmor Msye René an Fevriye 2019. I ti dir ki konman en gard kor Msye René, i ti toultan annan en pistol avek li. Konsernan sa case zarm sorti lo erport, i dir ki avan son retret, Msye Marie in deza dir li ki se Msye René ki responsab sa bann case e ki ansyen Prezidan René pou koz ek li lo la. Msye Marie ti osi montre li en liv kot Msye René in sinyen pour donn lotorizasyon pour donn Msye Benoîton de revolver. E apre lanmor Msye René, i ti fer laranzman avek Msye Benoîton pour al sers fizi ki ti dan lasanm Msye René e osi sa bann case pour anmenn kot baz larme Bel-Eau. Ladefans ti montre bann dokiman pour siport son deklarasyon ki sa bann case ti anba responsabilite e kontrol Msye René. La ankor, ladefans ti dir li konfirmen pour rikord lakour ki dan larme ou bezwen respekte e swiv lord ou siperyer akoz dezobeisans pou annan son konsekans. E ki parey in swiv lord, Msye Marie osi in bezwen swiv lord son siperyer. Apremidi, lot temwen prosekisyon ti en solda ki'n pran son retret, Vincent Luther. An Mars 2019, swivan lanmor ansyen Prezidan René, i ti ganny lord pour fer laranzman avek Msye Benoîton pour al kolekte zarm kot rezidans Msye René e sa bann case zarm ki ti dan en lot lakaz pour anmenn kot baz larme Bel-Eau. Sa ka i kontinyen ekoute Lendi. Prosekisyon in ferm son ka kont Jimmy Azemia ek Andrew Estral dan sa ka lesey pour fer eksploze stasyon petrol Grand Anse Mahé. Prosekisyon ti kriy son dernyen temwen bomaten, Dino Labiche, ki ti pe travay kot sa stasyon petrol sa letan, le 28 Zen 2021. I dir ki premye akize, Azemia, ti apros li pour ganny karbiran, vi ki zot annan en laliny kredi laba, me i pa ti kapab dir ki kantite, ki kalite karbiran i ti oule. Msye Azemia ti dir li telefonn Msye Naiken ki ti dir donn li delwil fren. Prosekisyon pe al fer son konklizyon e pou retourn ankour le 26 sa mwan. Zis pour fer rapel ki avoka France Bonte ki pe reprezant Msye Azemia e avoka Joël Camille pe reprezant Msye Estral. Daniel César ki pe defann Ellison Wadugodapatia dan sa ka mert kont li, i dir ki son kliyan in azir avek lemosyon e apre provokasyon e ki alor i koupab pour omisid ouswa manslaughter e non pa mert. Kanta prosekisyon, in dir ki napa laprev provokasyon e ki sa akize pa'n reazir avek lemosyon. Pa ou ti pe asize dan lazonm en zonm laba anler? Sa en fraz ki le de avoka prosekisyon, Kathleen Marie e Corinne Rose, in repete a plizyer repriz dan zot soumisyon final. Sa enn dan sa ka mert kont Elliston Wadugodapitia, kot i akize dan lanmor son fanm Romenta Wadugodapitia le 21 Zen 2022. Dapre prosekisyon la, se Elliston Wadugodapitia ki ti dir sa parol, apre ki ti'n pik Romenta plizyer fwa e swiv li an desandan en peron. Prosekisyon in dir ki sa i dapre levidans kredib ki temwen in donnen ankour. Dan sa soumisyon final, prosekisyon in adres plizyer pwen lalwa, me notaman sa pwen ki Elliston ti'n azir lo lemosyon sa zour. La prosekisyon in dir ki sa akize ti'n admet dan son deklarasyon ki ti donn lapolis sa zour lensidan, ki Romenta ti'n dir li anviron 3 semenn avan sa lensidan ki i ti dan en relasyon avek en lot zonm, e ki la alor i ti deza konnen ki son fanm i annan en lot zonm. E deplis, ler i ti ganny enformen sa zour ki Romenta ti avek sa zonm Mont Buxton, i ti marse depi car park Stadium anvil ziska Mont Buxton, e ki sa in donn li sifizaman letan pour reflesir e pez son lemosyon. Lo pwen provokasyon, avoka prosekisyon in fer lakour mazin video ki montre sa lensidan kot ti arive, kot zot dir ti napa okenn siny provokasyon ni lo lapar Romenta ouswa sa zonm ki ti avek li la lo peron. Prosekisyon in la osi baz lo deklarasyon sa menm zonm ankour, kot i ti dir ki zanmen in zoure ouswa provok sa akize. Prosekisyon in dir ki sa ka ti totalman lanver e ki lefe ki sa akize ti'n pran en kouto e agres de dimoun ki ti napa zouti e zot ti pe asize trankil, i montre lentansyon pour koz dimal. E deplis sa fraz pa ou ti pe asize dan lazonm en zonm laba anler, in detanzaot remonte. E lo kote ladefans, dan son soumisyon ki'n ase kourt e presiz, avoka Daniel César in zisteman baz lo sa de pwen, provokasyon e lemosyon. An repons lo sa size provokasyon, avoka César in sit avoka prosekisyon ki dir ki provokasyon pa zis par aksyon, e osi an parol. Kot menm si video pa montre sa defen ouswa sa lot zonm pe fer okenn aksyon, in posibleman annan parol ki'n esanze. In baz lo deklarasyon son kliyan ki ti fer menm zour lensidan, kot in dir ladan, Elliston ti dir ki sa lot zonm ti reponn li avek serten parol vilger ki SBC pa kapab repete. Lavoka César in dir ki sa i konsidere konman provokasyon, e deplis, in sit en temwen prosekisyon ki ti pas obor Elliston, Romenta e sa lot zonm zis avan sa lensidan, ki ti dir ki ti tann zoure, me pa'n zanmen dir ki kalite zoure. E pour sa pwen lemosyon, avoka César in retourn lo deklarasyon son kliyan, ki'n dir ki Romenta ti'n demann li pardon, ki ti'n avek en lot zonm, e demann li pour aranz zot maryaz ki ti'n ariv 11 an. E dir ki son kliyan ti'n pri dan sa mansonz. E ler ti ganny enformen ki son fanm ti avek sa zonm Mont Buxton, la in ranpli avek lemosyon e in reazir lo la. E ler ti ariv dan landrwa kot zot ti war zot, son fanm ti'n asize dan lazonm sa zonm. E ki dan li menm sa in kapab en provokasyon. Sa ka pou repran Mardi bomaten avek ladres final ziz dan sa ka, Ziz Brasse Ladline. Ziz i bezwen adres ziri e enstri zot lo lalwa, mannyer pour enterpret levidans e osi eklersi okenn pwen ki prosekisyon ek ladefans in fer resorti dan zot soumisyon final. Air Seychelles in anonse ki pe cancel tou son vol Tel Aviv, Israel, apartir demen, le 13 Oktob, ziska lafen sa mwan. I dir ki sitiasyon an Izrael an se moman i rezon prensipal pour son desizyon. Air Seychelles in fer kat vol an Izrael sa semenn pour retourn avek bann viziter Izraelyen ki ti lo vakans isi. Air Seychelles i dir ki sekirite son bann pasaze e manm lekipaz i son premye priyorite e zot in pran tou prekosyon neseser pour fer sa kat vol. I azoute ki pou kontinyen sirvey sitiasyon Izrael e i swete kapab rekomans son bann vol de fwa par semenn de koman sa i posib. E nou pou annan plis lenformasyon lo bann levennman Izrael dan nouvel enternasyonal. E nou pou kontinyen avek nou bann nouvel. I annan Lenstiti Guy Morel an kolaborasyon avek biro Anbasader pour Kiltir isi ki'n fer en latelye pour bann etidyan lekol segonder e sant profesyonnel e kot zot in ganny sans aprann plis lo kiltir, valer e lidantite Seselwa. E sa latelye i en latelye 2 zour e i tonm dan kad aktivite Festival Kreol. Seremoni ti fer bomaten dan Sant Konferans Enternasyonal ICCS. Eski nou pe valoriz nou kiltir? Eski nou konn nou bann valer? Eski nou fyer nou lidantite? Tousala i bann kestyon ki en group etidyan segonder e sant profesyonnel pou kapab reponn apre ki zot fini swiv en latelye 2 zour avek tit Nou kiltir, nou valer, nou lidantite. Nou devret promot li en pe plis pour ki zenn e zenerasyon ki pe vini osi, i ava konpran, i ava ganny plis loportinite as well. Dan mon lopinyon, pour nou, i pa keksoz ki nou aprann bokou kot lekol, nou tend to neglect it, so mon pe ekspekte pour mon kapab aprann, pour mon kapab partaz avek mon bann lezot koleg kot lekol. Ganny en lide pli profon lo kwa sa nou kiltir, e osi kwa sa mon lidantite, ou lidantite e nou lidantite. Lorizin Kreol, lenpak kolonizasyon, kreasyon lalang Kreol, i parmi bann topik ki sa group etidyan pou aprofondi lo la. Bi sa aktivite se pour fer bann partisipan eksplor diferan laspe kiltir Kreol ki asosye avek valer, moral e tradisyon, pour reflekte lo kiltir Kreol e vwar lenportans prezervasyon lidantite kiltirel e bon valer. Nou'n swazir bann head boy, head girl, nou annan bann manm Lasanble Zenn osi. E nou dir bann zenn i anvi osi, ozordi, anvi vwar keksoz ki fer zot kapab epanouir. Me i enportan pour zot konpran en pti pe labaz nou kiltir, fondasyon nou kiltir, bann eleman fondamantal nou kiltir, bann valer moral, bann valer sitwayennte. Sete Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, ki ti ofisyelman deklar sa latelye ouver pandan en seremoni bomaten. Sa tenm Kreol in vin en filyer akademik dan li menm. I annan dekwa pour nou aprann, pour nou konpran. Konversasyon in deza komanse. Par egzanp, ki mannyer nou kapab fer menm IGCSE Kreol? Bokou Seselwa pe fer bann panse akademik enternasyonal lo letid Kreol e ras. Bokou etranze pe vin Sesel e pe antre dan lezot pei kreolofonn pour zot fer bann letid aprofondi lo Kreol. Avek devlopman, en ras i evolye. Bann mers, bann tradisyon e bann koutim i sanze. Zot ganny ranplase par en lot. Me kwa ki determin sa lidantite? Lenstiti Guy Morel pou fer sa aktivite toulezan dan kad Festival Kreol. Pa posib pour nou anmenn tou bann zenn Seselwa anba en sel parasol ozordi, me zot, basically, zot parey bann anbasader ki zot pou pran sa lenformasyon, zot pou al partaz avek bann lezot koleg, ki swa dan zot lekol, dan bann group ki zot form parti, oubyen dan lakour li menm. Sa latelye pa ti pou posib san bann kontribisyon bann lorganizasyon tel ki Airtel. We should always find ways to promote positive value in the society. We believe that it is through the youth of today that the good value of tomorrow are cultivated, because youth are part of sustainability, since they are preparing our future and guarantee the success of the future. Performans dan mizik enstrimantal, sanson, ti anmenn lanbyans pour bann envite. En delegasyon Lasanble Nasyonal dirize par Speaker Roger Mancienne in fek partisip dan en rankont Moris organize par Lasosyasyon bann Parlman Komisyon Losean Endyen. Sa rankont ti tonm anba en proze COI lo bon gouvernans, lape avek stabilite. Lentansyon se pour siport Komisyon de Losean Endyen dan lenplimantasyon sa proze, e pour fer sa, i neseser ranforsi kapasite bann manm pour promouvwar stabilite e lape dan sa parti lemonn. Parmi bann diferan lezot size ki ti diskite pandan sa rankont, ti rol ki Parlman i kapab zwe pour rezoud konfli. Dan son remark lo sa pwen, Speaker Roger Mancienne in dir ki konman parlmanter, zot bezwen adopte bann prensip e metod pour rezoud konfli, bann metod ki kapab aplik pour nou menm e osi byen ki lezot sitiasyon enternasyonal. Lavenir serten fanmir ki pou ganny afekte par proze lagrandisman Airport Praslin e osi sitiasyon bann ansyen lokater ki ti annan biznes dan sa sit kot pe al fer proze Victoria Waterfront anvil, i de kestyon ki Minister Later ek Lakaz ti reponn dan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal yer. Kestyon Airport Praslin ti sorti kot MNA Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, e proze Waterfront kot MNA US, Wilbert Herminie. Eski Minis i kapab enform Lasanble ki pe arive avek proze pour elarzi buffer zone Airport Amitié Praslin? E lekel ki pou responsab peyman konpansasyon e realokasyon bann dimoun dan sa rezyon? Finalman, eski i annan serten kriter ouswa kondisyon pour bann zabitan ki zot propriyete i baliz avek airport pour devlop zot later? Grander buffer zone kot Airport Amitié pou depan lo plan final lagrandisman airport li menm. An se moman, sa i dan en staz diskisyon avek Departman Transpor ek SCAA, e osito ki sa plan i finalize, nou a kapab donn plis detay lo sa buffer zone e konbyen dimoun ki pou ganny afekte. Onorab, sa ki nou dan Minister nou panse realis pour le moman, se ki si nou elarzi li zis en pti morso, i pou annan tre pe dimoun ki pou ganny afekte. Lo dezyenm kestyon Onorab, parey ou kapab konstate, i pou depan lo sa ki nou tonm dakor lo la finalman ek SCAA, swivan bann demann ICAO. E la mon pe koz lo sa ki ou ti pe koz lo kriter, bann kondisyon pour bann zabitan. I pou vreman depan lo sa ki ganny deside ant SCAA avek ICAO ki etabli bann standar. Pour le moman, sa i an diskisyon e nou pou les zot konnen le moman nou ganny en lagreman prensip lo fason pour nou bouz devan. Vi ki bann lokater dan zamirant Victoria Waterfront in ganny demande pour sorti, eski Minis i kapab enform nou Lasanble kan sa proze pou konmanse? Sa proze pe ganny antreprann prensipalman par Minister Lantreprenarya, Lenvestisman ek Lendistri. E parey in deza ganny dir, Gouvernman lo sa proze li i pou en fasilitater. E atraver Minister Lenvestisman, in fini anefe lans sa ki nou dir bann lapel pour lekspresyon lentere depi Zen 2023. Envestiser ti ganny ziska le 1 Septanm sa lannen pour zot soumet zot bann lekspresyon lentere e konsep zot bann proze. Mon krwar zot ti etann sa dele letan par en semenn anviron, akoz ti annan serten bann envestiser ki ti pe demann en pe plis letan akoz pour zot kapab ganny bann komitman ek labank. E sa ti ganny fer. Nou ekspekte ki ver lafen sa lannen, SIB pou'n ganny sans konplet evalyasyon e laprouvasyon bann proze. E si tou i al byen, boner 2024 nou ekspekte war proze pe konmans demare. Vi ki ou larepons ki ou'n donnen, ou'n dir 2024 boner pou konmans proze, be an relasyon ek bann lokater ki ti la, zot in deza ganny fer sorti, mon krwar 3 mwan pase, e sa bann dimoun zot in perdi zot gannyen, e ki gouvernman pe fer pou re-rod lokasyon pou sa bann dimoun ki'n ganny demande pou sorti tou sa letan, akoz pour lemoman zot annan en problenm pou zot kapab etabli zot biznes pou kontinyen, sa i enn. E osi dan sa lokasyon sipoze annan sa proze cable car, eski sa i osi tou ganny tender anmenmtan avek sa proze? Mr Speaker, mon pa okouran nanryen lo cable car e son lyen avek sa proze. An se ki konsern bann dimoun ki bezwen rod en landrwa pour zot ale, mon krwar i parey nenport ki biznes, zot in ganny loportinite dan sa landrwa, me gouvernman i annan en plan lenvestisman e nou bezwen devlope. Kot mon mazinen Minister i kapab ede, i a fer leneseser pour ede. Selman i reste touzour zot lobligasyon pour zot trouv en landrwa konman en biznes prive pour zot operate. E napa zis later gouvernman, i annan later prive. Annan en meeting ki ti organize pour bann MNA dan distrik Central 1, e i sipoze bor Freedom Square, sa proze cable cars. E Vis Prezidan Ahmed Afif ti pe reponn kestyon Mardi pandan sesyon demann kestyon dan Lasanble, e kot li ansanm avek Sef Egzekitiv Lazans Lenfrastriktir, Jitesh Shah, zot ti osi reponn kestyon sa ki konsern proze lakaz. E bann kestyon kot i konsern proze lakaz ti sorti kot MNA pour Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill. E dan zot larepons, zot in dir ki annan nef proze lakaz ki'n konmanse sa lannen oubyen ki pou konmanse lannen prosen atraver pei, e sa i dan kad bann proze social housing ek en lot proze ki pe finanse par Fon Seoudyen. Eski Minis i kapab eksplik sa Lasanble ki zistans travay in arive lo sa bann proze swivan? A, sa 342 affordable housing unit ki ti'n ganny bidzete pour lannen 2023 a en sonm 253 929 milyon roupi. B, social housing project ki ti ganny bidzete a en sonm 118 milyon roupi. Mr Speaker, sa bann lakaz Onorab in fer referans avek pe ganny fer ant 2023 e 2024 atraver 17 proze ki pou kouver plizyer distrik pandan sa letan. Pour lannen 2023, nou annan nef proze dan bann staz swivan. Kat dan faz lenplimantasyon, de ki'n tender, e trwa kot nou pe prepare pour tender osito ki nou finaliz permisyon planning avek Planning Authority. Larestan wit proze pou ganny enplimante an 2024. Pour dezyenm parti ou kestyon, Social Housing Project, sa i baze lo en proze finanse par Saudi Development Fund. Nou'n siny lagreman deza, me prezan i reste lezot dokimantasyon loan ki form par prosedir sa donater ki pou bezwen ganny finalize avan nou al lo staz tender. Dan sa proze, pou annan set proze endividyel e an tou nou pe anvizaz 172 unit lakaz pou ganny konstri. Dokimantasyon pour kat sa bann proze i ekspekte konplete avan lafen lannen e nou espere fer larestan trwa boner lannen prosenn si tou i al byen. Pour lannen 2023, pour affordable housing, lo leksplikasyon ki ou'n donn mwan, konbyen i vedir dan sa sonm 253 929 milyon roupi ki pou ganny depanse dan 2023 pour sa bann proze ki ou'n spesifye? Pour mon dezyenm kestyon lo sa social housing project, eski mannyer sa dokimantasyon, zistans e bann kalite dokiman ki'n ganny sinyen, e la vi ki nou Oktob, nou konnen pa reste nou bokou letan, tre byento nou Bidze 2024 pou vini, eski i vedir ki napa okenn social housing project ki pou ganny konmanse an 2023, menm si ti annan sa provizyon ki ti'n ganny fer pour 2023? Petet mon a konmans avek dezyenm parti ou kestyon, eski pou annan okenn proze? Mr Speaker, byensir ler ou annan en laranzman finansman, ou bezwen konplet tou bann formalite. Nou, nou kapab fer tan lo nou kote, nou a konplete, me lo zot kote osi, i annan formalite ki zot, zot swiv. E nou, nou bezwen esper zot par ler. E nou pa kapab pous zot plis ki en serten limit. Alor, mon pa le met en dat spesifik kan tou finansman i pare, me parey zot konnen, ler i ganny finanse konman en don anba Bidze, normalman nou esper tou keksoz ganny dokimante. Nou napa en timeline, nou pou depan en kantite lo zot, me selman sa ki lasirans nou a donn ou, se nou pou pouse pour fer li o pli vit posib. Pour sa bann lakaz 342 unit, dan sa nef proze parey VP in mansyonnen, i annan 164 ki sipoze swa in fini konmanse, swa parey VP in dir i dan staz award oubyen pe al lo tender byento. So basically 164 unit ki pou konmanse an 2023. E dan Bidze pour sa lannen nou ti annan en sonm 91.5 milyon roupi pour sa nef proze spesifikman. Pour premye parti sa bann proze nou kapab dir, akoz tou la pou kontinyen lannen prosenn. E a se moman nou target i pour nou kapab depans tou sa larzan. Dan en lot kestyon zeneral, Manm Lasanble pour Glacis, Regina Esparon, ti anvi konnen dan ki sirkonstans ki later prive i ganny met dan rezerv, kriter ki ganny servi e dele letan ki propriyeter sa later i kapab konteste en tel desizyon. Kestyon ki ti reponn prensipalman par Vis Prezidan Afif e osi Sef Egzekitif Lotorite Plan, Angela Servina. Dan Lalwa Planning Authority, i annan provizyon ki obliz Gouvernman pour prepar en plan litilizasyon later tou le 10 an. I kapab annan revizyon tou le 5 an. Alors lide se ki enn fwa sa i konplete, tou nou later i sipoze tonm dan kad en plan litilizasyon. I posib alors, Onorab, ki en dimoun i trouv son later i tonm anba serten klasifikasyon, e parfwa sa i kapab vin ek serten restriksyon, tel ki kalite devlopman ki permete dan sa landrwa. Premyerman, zot devret partisip dan staz konsiltasyon kan Gouvernman pe fer sa bann plan a lonterm. E pour zot lenformasyon, dan sa bann konsiltasyon, piblik i ganny envite pour donn zot lide lo zisteman sa bann plan e ki mannyer zot ganny afekte par bann delimitasyon oubyen bann litilizasyon ki ganny promet, e pour zot met zot bann konsern devan. Sa bann konsiltasyon i fer lo en baz nasyonal avek Gouvernman, endividi, sekter prive e tou parti prenan dan sosyete ki annan lentere dan plan litilizasyon later. Byensir, okenn sizesyon ki zot annan a ganny konsidere dan plan final Gouvernman. Kot pou annan fleksibilite, lezot kot pou annan mwens fleksibilite. Alors, larepons se ki piblik pou bezwen konstaman fer sir ki zot azour avek plan litilizasyon zot later. Parey mon'n dir, dan bann ka kot en lagreman i pa kapab ganny trouve, sa bann ki konteste bann tel desizyon i toultan annan rekour avek Lalwa e zot drwa konman en sitwayen. Eski dan bann ka konsiltasyon, sa dimoun ki war li ganny afekte ek bann tel desizyon i kapab propoze ek Gouvernman pour zot ganny en konpansasyon? E eski Gouvernman pli tar, apre ki sa later in ganny met dan rezerv, i kapab annan drwa vann ou fer okenn tranzaksyon lo sa later rezerv san permisyon sa dimoun? E anvi ki en revi i ganny fer lo sa rezis tou le 5 a 10 an, parey ou'n dir mwan, Vis Prezidan, eski zot annan en mekanizm pour enform bann kliyan? Parski dan bokou fwa, en dimoun ler pe fer en tranzaksyon, swa pour vann sa later, swa pour fer en konstriksyon, ki ganny dir pour dir sa later in ganny met dan rezerv. Byensir, nenport ki sitwayen i kapab fer bann propozisyon avek Gouvernman, parey ou ti pe mansyonn konpansasyon, baze lo sirkonstans. E Gouvernman i ava deside baze lo sirkonstans. Mon donn ou en sirkonstans, dizon ki en dimoun in ganny laprouvasyon, dizon, pour fer en proze dan en serten landrwa. In ganny laprouvasyon. Me apre, in annan en revizyon plan, pli tar. Apre sa revizyon, prezan souden li in fer son lenvestisman oubyen i ti pe fer, e prezan i trouv li dan en sitiasyon kot i pran konfli ek Lalwa, akoz i annan en nouvo litilizasyon ki'n ganny aprouve, e son proze pa pou kapab materyalize. Alor la petet i kapab vini e dir poudir be mon annan en ka ki mon ganny regarde dan en fason spesyal, en konpansasyon. Sa i posib. Lo kote Gouvernman, li osi i parey nenport ki sitwayen, li osi lo later ki'n ganny dezinyen pour serten keksoz, Gouvernman osi i restrikte lo sa ki i kapab fer. Dan lepase in arive kot i annan keksoz ki nou pa ti konnen, nou'n pran kont, e i annan klasifikasyon ki'n sanze, i annan ki nou reevalye, i annan osi ki pa'n sanze, parey VP in mansyonnen, me selman i enportan ki nou ganny sa input. Nou met sa bann plan lo nou website. So sa i a laporte nenport ki. Ou Sesel, ou pa Sesel, ou kapab ganny akse avek. An sa ki konsern bann proze dan distrik, reprezantan Minister Later ek Lakaz ti osi adres kestyon renovasyon bann flat Dolphin Court Au Cap, konstriksyon lakres Anse Royale, proze redevlopman lakaz La Joie Estate e proze pour pas tiyo desarz Rochon. Konsernan later, MNA Bel Ombre, Sandy Arissol, ti annan kestyon lo idantifikasyon bann later Bel Ombre pour vann ek bann zabitan sa distrik oubyen pour fer zot lakaz lo la. Lions Club in fer en donasyon diapers lavaler 72 000 roupi pour dimoun aze e in osi donn kanpanny Ramp Up Rise Up trwa wheelchair. Sa donasyon in fer resaman dan en seremoni kot Zarden Botanik. Quand la vie est une danse, chaque jour est un ballet. Quand la vie est un ciel. Madanm Milly Sikobo i lir en poem an Franse konman en siny remersiman apre ki Lions Club i fer donasyon lavaler 72 000 roupi diapers. Lions Club in fer sa donasyon avek divizyon dimoun aze e dezabilite anba Departman Lafanmir. Nou pe ed tou bann dimoun ki nou konnen, tou bann demann ki nou gannyen pour nou ede, nou ale. Parey nou annan diapers ozordi ki nou pe donn bann dimoun aze, nou annan wheelchairs ki nou pe ed sa Winslow family ki'n demande pour zot lasosyasyon. E osi nou'n fer bann donasyon manze kot bann lezot NGOs ki'n vin demann nou pour fer donasyon pour ed zot. Nenport ki, nou'n fer donation avek bann orphanage, bann lakaz vye dimoun, tou nenport ki landrwa kot dimoun i demande, sa i nou moto, se pour servi e pour ed bann dimoun ki dan bezwen. Direkter pour bann dimoun aze e dezabilite anba Departman Lafanmir, Marco Gery, i eksplike ki mannyer zot pou distribye sa donasyon. Bann diapers li menm, vi ki dan nou bann elderly home, nou napa gran lakantite dimoun ki servi diapers, pampers. Nou'n donn en gran kantite lo kote Regional Home, North East Point, kot laba nou annan bann dimoun aze ki pou kapab servi sa bann donasyon li menm, kot i ava vin en form sipor osi pour bann ners e lezot zofisye laba ki, vi ki parfwa zot bezwen depanse pour rod bann pampers, be la, atraver sa donasyon, nou konnen bann byennet nou bann dimoun aze North East Point e serten li menm dan kominote, dan nou bann home, i ava kapab ganny deservi zwenn. Apard diapers, Lions Club in osi fer donasyon trwa wheelchair avek kanpanny Ramp Up, Rise Up. People forget that it takes a split second to end up with a disability. It's time for society to change its mindset towards the disabled and elderly. They are people too who have the right to access all establishments like you and I. The only way to bring about change is to start awareness at the top with the key stakeholders who have the power to enforce changes, and it's for this reason that key stakeholders from the public and private sectors, including our president, Mr. Ramkalawan, will be spending a day in a wheelchair in their work environments to see the obstacles and challenges the disabled face in a wheelchair. For this project, we needed wheelchairs, and with no hesitation, the Lions Club stepped in. This will be used in the challenge and thereafter donated to persons in need. This is a blessing. The Wheelchair Challenge is a lead up to a Ramp Up, Rise Up national campaign, which will be taking place on Mahé, Praslin and La Digue. A campaign where we will be painstakingly assessing every single establishment, from schools, shops to hotels, and to ensure that there's accessibility provided for the disabled and elderly. E se avek sa ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv e tre byento nou pou annan nou bilten sport avek Vitana.